Keima kahung tai. Vanmi simsen lou, vanmi channel ho toh keima kahung tai. Vanmi channel simsen lou hon, keima umna chan a eivahchoi uvin. Tunin jong kalaltouna vanchung sangpen kahin dalha a, nalah uva kahung in jong tanglou beh in eivahchoi uve. Vanmite hon kaumna jousea eivahchoi uva, tunia nangho kahung vilnauva jong tanglou beh a eivahchoi u hi. Eima umna jouse chu tanglou beh a eivahchoi jing diu ahi. Tunin nanghon tanglou beh a neivahchoi bang uva, vanmi channel simsen jong tanglou beh a eivahchoi ahin. Keima umna jouse chu tanglou beh a vahchoi ding ahi. Nikhat le tunia neivahchoi u jong hi nahin sit nalai diu ahi. Tunia vang nangho mi hampha nahiuve. Ajeh chu nanghon hamphat nau hi, van mite banga nanghon jong keima lungkipana neitoh khah uva, kalungsung neisuh khah uva, lungna chimtah neivahchoi u hi keima kipana ahi. Keiman thil jouse kasem in ahinla, hiche jouse amangthah dinga kasem ahibouve. Keiman nangmaho hi thil jouse sanga lujo a kasem ahin, nangmahon nahepouve. Ajeh chu keima hi hatchungnung Pathen, tonsotna um jing ding, laltouna a tou jing ding na Pathen u kahibouve. Hiche thilsem ho jouse sanga nalul joh nau nanghon nakihet pouve. Ajeh chu tonsotna neivahchoi diu ahin, keima jong tonsotna laltouna tou ding kahi. Van mi Daniel simsen lou toh tonsotna neivahchoi diu ahi. Keima tonsotna van laltouna tou ding kahi banga, nangho jong hi tonsotna eivahchoi dinga kasem u, tonsotna dinga alun pena kasem nahiuve. Tunin nangho atahsan ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu nangho hingjing hatchungnung Pathen in avil chate nahi jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu keiman nachan diu thil jouse kahetsah tauvin, hitobang nam hi vannoi leiset a aumpoi. Leiset a nathil chan diu hi keiman iman kagel pon. Tonsotna nachan diu thil kagonpeh hi nahon iman nagel pouve. Tonsotna kakoi diu hephalouva nahon namanthahna diu thil ijakai nagel u hi mi hamse nahiuve. Ahinla atahsan ho leiset kiu hilouva tonsotna jong Nakipana diu keiman kakoipeh nauve. Ajeh chu hiche leiset hi mangthah tei ding ahi. Tun jong ahoina chu namu nauvin ahinla, ahoina jouse toh mangthah ding ahi. Ajeh chu hi leiset hi imacha ahilou ta. Chomlou kah mangthah jou kei ding ahi ta hi, nahon mu jong namu soh kei tauve. Hiche vannoi leiset a hao pen a kigel ho jong kasuhmang ding. Imacha leiset a hi tonsotna ding a ga khatcha aumpoi ti hi nahon nahet uva, mu jong namu cheh u ngai hi. Ajeh chu haosatna le sum le pai sana dangka ho jouse jong hi mitlhi kah louva kasuhmang thei ahi. Hiche leiset pumpi jong hi mitlhi kah louva kasuhmang thei ahi ti hi nahet u angai e. Leiset a kisum ho dingin manthahna nikho chu hung lhung bah bah tante. Ajeh chu leiset hi mangthah ding mong a kasem ahi. Ajeh chu leiset a kisum ho le nangho nam tahsa kisum ho dinga manthahna ding nikho jong ahung nai tai. Ahin tuni nangho kakou nau vang hi, hiche leiset a amangthah ding ho a kisum dingin keiman kakou pouve. Lhagao a tonsot hinna nanei theina diuva keiman kakou joh nahiuve. Ajeh chu hiche leiset hi keiman nangho dingin kadeisah pon. Hiche leiset hi, leiset a kisum ho ding le leiset ngaichat, deichat ho a kisum ho dinga bou ahin, hitobang chang ding hin keiman nangho kaphal pouvin. Tonsot a kagou kholpeh nachan uva, tonsot a keima toh ichen khom diu hi keiman kadeipi pen ahibouve. Ahin tunin nanghon Chulai muna ka-o najah nauva jong, Vantil hon tanglou beh ana umpi u ahin. Tunin nanghon ka-o najah peh tauvin jong, amahon keima eivahchoi nau jong katang deh poi. Hiche tanglou a avahchoi jing u chu, hingjing hatchungnung na Pathen, keima kahi bouve. Ahin tunin, nanghon vahchoina jong keima lung nasulhei tauve. Hiche vannoi leiset hi, keima kaloupina toh tekah khamcha jong ahipoi. Hiche kavahchoina, leiset hi kavahchoina dim jongle, kaloupina toh tekah kham ahipoi. Ajeh chu keima Alpha le Omega, vannoi leiset kisem masanga pat a jong ngailutna a dim jing hatchungnung na Pathen u kahi bouve. Nachonsetnau sandup jeju jongle, nachonsetnau chun kangailutna khel deh ponte. Ajeh chu, nangho hi thisan a nahung kijel uva pat a achonchesa hung peng nahiuvin. Hijongle, tahsan vanga huhhingna nachan u ahin. Hiche jouse chu, keiman kangailutnau jal a thil lhung thei ahi bouve. Hiche vannoi leiset a keima eitahsan ho kasat kima ahile, hitobang ka o ja thei ding nam hi aumpon, nangho nam bou hi ka o a kavil nahiuve. Hichun vana jong kagou nalo thei diu jeh in kipah uve. Nangho hi kanam mite jong nahipouve. Ajeh chu kanam mite hi kei a konin ajam jiuvin. Nangho vang lhagao a kachate nahi jiuvin. Kei a konin jam thei pouvin ati. Ajeh chu keima lunglam le keima deilam a nachon diu chu keima deisah pen ahibouve. Ahinla nangho vang navah mang sot tauve. Tunin, naumna uva konin ka anglam jon in hung kile kit tauvin, kihouto tauhite. Nachonsetnau sandup jeh jongle guh bang banga kabansah a kasop theng ding nahiuve. Tunia atahsan ho mi nunnom nahiuve. Kipah uvin. Ajeh chu van nom chu nangho ahi. Vanmun chu kamite a dinga kahen ahipon, vanmun chu kachate umna dinga keiman kagon ahi. Ahin nanghon, hiche kipana le lungmonna nachan u jong nakihet tauve. Nangho, lhagao a kachate nahiu hi. Ahethem lou le, o a kahung vilna atahsan lou tamtah naum nalai uve. Kachate lah a atahsan lou ho naum nalai uve. Ajeh chu amahon alungsuh toh asuto go uvin. Amihem lunggel uva asuhto le asuto thei tapouve. Ajeh chu keima Hatchungnung na Pathen u hi atheng kahin. Keima atheng kahin, hiche thu jong hi vannoi pumpi a dinga lekhabu kapeh a jong akiseiyin. Ahinla nanghon tuni in hiche kahung vil nau hi, nanghon neihetthem na diuva, nalungsung uva hetthem theina lhagao jong kakhumpi uva. Hiche a kona chu tuni a ka o hi, hingjing Hatchungnung Pathen kei a kon ahi ti hi nahet chen u ahi. Hiche nangho mi hampha nahiuve. Kipah uvin. Thanom uvin. Ajeh chu vantil ho jong tangdou in ivahchoi jing uvin. Nangho o sangin vantil ho o aging jo nalai e. Tuni natahsan ho mi nunnom nahiuve. Vanmiten amel het, kacha kadei hen nahi jeh uvin kipah uvin. Leiset hi mang jongle, vanmiten amel cheh le keiman kahet mel chu tonsot in mang taponte. Nangho hiche vannoi muthim chon in chon hih uvin. Ajeh chu hiche vannoi muthim hi agilou pa lhagao engse ho vaihopna ahin, keiman aban aban a kahin suhmang ding ahipouve. Tun jong ahoinau toh mang pan ahitauve. Nangho, hiche vannoi mite chon in chon hih uvin. Ajeh chu, hiche vannoi mite chon a nachon teng uleh, keiman namel u kahethem thei jipon. Amel kahet chen ho chu, leiset keu hilouva, tonsot a jong kachen khompi jing ding ahi. Keima thupeh nina, vanmiten amel ahet banga chu, keiman jong tonsot a, amaho mel chu kasuhmil talou ding ahi. Ajeh chu nangho vang, vanmiten jong amel ahet, kachate nahi tah jeh uvin kipah uvin. Nanghon iti muthim vaipo ho melpo a nachon uleh, keiman iti namel u kamu thei ding ham? Hiche vannoi leiset thu a hin lunglut tauvin lang, keima thupeh nit tauvin. Vannoi muthim vaipo ho chonjot uvin, keima thutah in chon uvin, hiche chu keima lunglam ahi. Tunin atahsan lou ho keiman kahoupi na, Jeremiah 7, Jeremiah 7. Sithah ngai e. Jeremiah bung 7, na lampi ho le na thilbol ho kisemphat uvin. Pastor Thangneo in hin kithopi le tin kahin ti me. Hiche thu hi Pakai a kona Jeremiah henga hunga ahin, hitin ati. Pakai in kelkotna khun dingin lang, chule hichea khun hiche thu hi phongjal in, chule seiyin. Pakai thusei hiche hi ngai uvin. Judah mite jouse, Pakai chu chibai boh dinga kelkot dunga vahlut jouse, thanei pen Pakai, Israel Pathen in hitin aseiye, na lampi ho le na thilbol ho kisemphat uvin. Chutile keiman nangho hiche muna hi kachensah ding nahiuve. Hiche kilheplhahna thusei hoa hin kingaidauvin, tin aseiye. Hiche pi hi Pakai houin ahi, Pakai houin ahi, Pakai houin ahi, tin aseiye ati. Ijeh inem itile nanghon tahbeh a na lampi ho le na thilbol ho na kisemphat uva, atahbeh monga khat le khat thu adihtah a na kitanpeh to uva, nanghon kholjin mi paloute meithai ho na bol genthei dauva, hiche muna themmona bei mi thisan na so dauva, nangho le nangho kisuhkhahna dinga Pathen dang ho nung na jui dauva ahile, keiman hiche mun, mun sang laiya na pu na pateu atonsot geiya dinga kapehsa gamsunga hi kachensah ding nahiuve. Vetan, nangho imacha panglou ding lheplhahna thu kisei hoa hin na kingai uve. Nangho na guhchat uva, tol na tha uva, mi toh na jom uva, jouva na kihahsel uva, Baal dinga gimnamtui na halnam uva, chule na hetkhah lou hel u pathen dang ho nunga na che uva, chule na hung uva, hiche in keima mina kiminvo a ka angsunga na hung din uva, chule keiho eikihuhdoh uva ahitai nati uva, hitia chu thet um tahtah hiche hopi na bol jeng ding u ham? Nangho mitvetna keima mina kiminvosa hiche in hi gucha michom ho ukhu a umdoh ngap jong hitam? Vetan, keiman ka tahsan hiche ka mutai, tin Pakai in aseiye. Ijeh inem itile keima umna mun Shiloh amasa kamin kachensahna muna chun cheuvin lang, kamite Israel gitlou jeh a ipi kana bol hitam gave tem uvin. Chule tua hi thil hichengpi hi nabol jeh uvin, tin Pakai in aseiye. Chujongle keiman naheng uva tanglou hela thu kaseipeh chun nanghon ngaisah in nanei pouvin, chule keiman kahin kou pet chun nanghon neina donbut pouve. Hijeh a chu keiman nanghon kingaina nanei u napu napateu le nangho kapehsau mun Shiloh kibolna banga chu keima mina kikou insung chu kahin bol ding ahi. Ephraim chilhah nangho phunggol chanpi ho kapaidoh jeng banga chu nangho jong ka angsunga kona kahin paidoh jeng ding nahiuve. Nangma dingin jong hiche mite ding hin tao dan, tao dan lang hung jong hung khosap dan, tao jeng jong taopeh dan ta. Chule keima henga jong hin taopi hih, ajeh chu keiman kajahpeh louhel ding nahije. Nangman Judah gam khopi Nangho atahsan ho dinga keima kathilgon chu hipon, hinla atahsan lou ho dinga keima amai uva dinga kagon thil ho ahibouve. Ahin tunin keima nangho kadinpina jong nasim lhah angai ding. Atahsan ho jal a keiman kadinpina nasim lhah angai ding. Joshua. Joshua 10. Amor mite Israel ten ajo. Jerusalem lengpa Adoni-zedek kitipan Joshua galsat umchan itobanga Ai khopi alah a, asuh gamhel a Jericho khopi le alengpa abolna bang banga Ai khopi le alengpa abol kit hitam? Chumale Gibeon khomiten itobang tah a Israel toh chamna akisem uva Israel te lah a nomlen thei hitauvem ti thu thang ajah phat in ama jong akicha behseh jeng tan ahi. Ijeh inem itile Gibeon khopi chu Ai sanga jong lenjo khopi khat ahin, akhopi mong jong len khopi khat bang banga ana um, akhomite jong gal a hang mi hat jeng ahiuve. Chujeh chun Adoni-zedek kiti Jerusalem lengpan jong Hebron lengpa Hoham henga jong, Jarmuth lengpa Piram henga jong, Lachish lengpa Japhia henga jong, chule Eglon lengpa Debir henga mi asol loiyin hitin agaseisah e: Hung kon touvun lang, neihung pan uvin, Gibeon mite khu satgam hel u hite, ajeh chu amahon Joshua le Israel chate toh kichamna asem uvin ahi, ati. Hijeh chun Amor mite lenga Jerusalem lengpa ahin, Hebron lengpa ahin, Jarmuth lengpa ahin, Lachish lengpa ahin, chule Eglon lengpa thahat nau sepeite akhom soh kei uvin, sepei jouse pumin akitol touvun, Gibeon khopi gal a ngahmun asem uvin, Gibeon khopi asat tauve. Hichun Gibeon khomiten jong Gilgal ngahmun a pansan Joshua henga mi asol uvin, hitin agaseisah tauve: Nasohte huh louvin, nakhut kikoitum hih hel uvin, kaheng uva hung kon tou loi jeng inlang, neihung panpi uvin, neihuh hing uvin, ajeh chu thinglhang gamsunga cheng Amor mite leng ho jouse keiho dou din ahung kikhom soh tauve, agatisah uve. Hijeh chun Gilgal a konin Joshua akon touvin, ama ahin agalsat thei pasal jouse toh chun, toh chu jongle pasal gal hanglai jouse akon tou tauve. Hichun Pakaiyin Joshua jah a aseipeh e: Hiche leng ho khu nakichat louhel ding ahi. Keiman abonchauva nakhut a kapehdoh ahitai. Namasanga alah uva mihem khat a khat jeng cha jong pang jou louhel ding ahi, ati. Chuphat in Joshua Gilgal a pat jan khovah helin ahung kitol touvin, hetman louhel khopin Amor lengte chu ahin delkhum tai. Hetman louhel khopin Amor lengte chu ahin delkhum tai. Chujongle Pakaiyin Amor lengte chu Israel masanga hahsatna lentah in achuhsah nan, Israel ten jong Gibeon khopia chu mi atam atam athat gam tauve. Chule adang ho jong chu Beth Horon kaltouna geiyin agadel touvun, Azekah le Makkedah geiyin agadel lut uvin, asat gam hel uvin ahi. Amor mite chu Israel te masanga ajam pet uvin, Beth Horon kaltouna laiya chu akijot suh pet tauvin, Pakaiyin vana konin songgil len tahtah tampi ahin sat lhan, ajeh geiya geiyin Amor mite chunga hung chun, amaho athigam ahitauve. Israel chaten chemjam a atha sangun gilsel in mihem atamjo. Pakaiyin Amor mite Israel chate apehdoh nikho chun, Joshua'n Pakai jah a aseiyin, hiche athusei chu Israel mitmu pettah a hitia hi asei ahi. Nisa Gibeon khopia dingden inlang, lha jong Aijalon phaiya dingden in ati. Chuin nisa jong adingden tan, lha jong aumden tai. Israel nam pumpin amelmateu chunga khu alah soh masangsen, aumden tai. Hiche aumden tai. Hiche thusim hi Jashar lekhabua kisun hilou ham, nikhat lhingset tobang vanlaijol a nisa aumden in, nisa lhumvah louhel in aumden tai. Pakaiyin mihem taona asanpeh a, hitobanga abolna hi masangin jong, hiche nung hin jong asoh khapoi, ajeh chu Pakai amatah in Israel dinga gal asatpeh ahibouve. Chujouvin, Nangho, keiman kaban thahatna kadingpi uva, nagalsatpi uva, vantil simsen louvin nadinpi uva, tunia lungmong tah a kaumpi nau, nahet theina diuva kahoupi nau ahi. Nagal u le namakho dingin kicha tahih uvin. Ajeh chu keiman kathua kahoupi banga, hiche mite khu nangho khut a kakoi ahi tabouve. Tun, nangho, nalungmon uva, keima thupeh a nachon theina diuva, atahsan ho kahoupi na. Colosia 3. Colosia 3. Colosia bung 3. Hijeh chun nangho Christa toh kaitho tha a um nahiu le, Pathen jet lama tou jinga Christa umna chunglam thu jeng bou chu hahol un, leiset thu gel dauvin. Chunglam thu jeng bou gel un. Nangho athisa nahiu ahin, nahinnau chu Christa toh Pathen a kisel a ahi. Ihinnau Christa hung kilah tengle ama toh thakhat tah a nangho jong loupi tah a kilangdoh ding nahiuve. Hijeh chun nangho leiset chunga nakipah chengseu jong thenlou, huh, gitlou, lungput, papset, hiche milim ho ahi. Hicheng chu thisah gamun. Hicheng jeh chun thua nunglou chate chunga Pathen lungsat achu jin ahi. Masanga nangho chuchenga nahin lai uva chu, nangho jong chuti hoa chu ana chon jia nahiu ahi. Ahin tun lungset, lunghan, mitthip, houset, taitong, kamsunga kona thujahmo sei, hicheng jong chu paimang un, khat le khat thujouvin kihou hih un, ajeh chu nanghon hiche chu ana toh puma milui chu ponse lelhah banga nalelhah sau ahitai. Nasempau lim banga hetchamkimna nanei theina diuva kasemthah ding pon, isemthah ding pon mithah chu nakivon u ahitai. Hichea hi Greek mi le Juda mi, chepten le chepten lou, paoma, hamma, Scythia mi, soh, ongthol, hiti ho, hiti chu um thei lou ahitai. Christa chu ijakai a, ijakai ahi. Hiche jeh chun Pathen lhenchom, mithengte le deitahte bangtah in, khotona lung, mihepi, kineosah, nunnemna, thohhat, hicheng chu kivon un. Nangho khat le khat kidem daito cheh un, khat in khat chunga themmosahna ding thu nanei uleh kingaidam touvin. Pakaiyin nangho nangaidam bang chun nangho jong ngaidam un. Hicheng jouse chunga chu ngailutna kivon un. Hichu kikankhomna chamkim pen ahi. Chule Christa lungmonna chu nalung uva vaihom hen. Hiche dinga chu nangho kipumkhatna kikou nahiuve. Chule phatna hen um jing un. Christa thu chu nasung uva cheng dimset jing hen. Chihna hetna kimchengin, tumging toh thun lan, hou lan, chule lhagao lan, khat le khat kihil un, kitilkhou touvin. Lungsetna thua nalunggil un Pathen vahchoi atnan la sauvin. Chule thulam ahin, natoh lam ahin, nabol chan un Pakai Jesu minin bol un. Chule ama vangin Pa Pathen thangvah jingin um un. Numei ho, Pakai a nomtah in napasal teu thun nung un. Pasal ho, na in neipi teu ngailu uvin. Chule nun bol hih un. Chate ho, nangho imalam jousea nu le pa thun nung un. Hichu Pakai lunglam ahi. Pate ho, nanghon nachate cheng u sunoh hih un, ajole lungbeinan neiget unate. Sohte ho, nangho mitvet soh bangin mihem lunglhaina hilouvin, lungjang keiyin Pakai chu ging unlang, thu jousea tahsa lam thudol a napute cheng u thun nung un. Chule Pakai a kona goulona thilpeh nachan ding u chu heuvin lang, nabol chan u chu mihem dinga hilouvin, Pakai dingin nalunggil in bol un. Pakai Christa jalin sohna chu tong un. Ajeh chu koi hijongle thil dihlou bol a chu athilbol dihlou man chu asan ding ahi. Hichea hin maiphavetna aumpoi. Hiche chu keima lunglama nachon theina diuva kahoupi nau ahi. Jacob 2. Jacob 2 na. Asim lhah angai hi. Athupi chu, langnei jeh a hihsalna. Kasopite ho, loupi Pakai, i Pakai Jesu Christa tahsan pumin mi dat neilou jen. Ajeh chu, nakikhop nau in a mi khat sana khutjen kiboh a, pon hoi lul kisil hung henlang, chule pon sidil del kisil nivaicha khat jong hung henlang hile, chule nanghon pon hoi lui lul silpa mai chu veuvin lang, nangma hilai a hin nomtah in touvin tiuvin lang, nivaicha pa jah a chun nangma khokoma khun gading tan tileu chun, ahiloule kakeng todoh ma hin touvin tileu chun, nangho le nangho lah a lunggilou pua vaihoma mi dat nahilou dingu ham? Kasopi ngaite ho, ngaiphauvin, vannoi leiset a mi vaicha ho chu Pathen in tahsanna a hou ding le ama ngailu ho peh dinga atepsa gam chu lo dinga alhendoh hilou ham? Ahinla nanghon mi vaicha chu jalou tah a nabol jo tauve. Nabolse jiuva mi hoa chu, mi hou ho chu hiji lou ham, amaho tah chu hilou ham, thutanna a nakailut jiuva. Chule nakikounau min jam tah chu, nakikounau min jam tah chu taitoma jong chu amaho hilou ham? Ahoi jongle naheng nakom chu nangma nakingailut bangin ngailun tile, danthu Pathen lekhabu dungjuiya hi bol bukit nahi vangle nabol u apha lheh jenge. Ahin, dat nanei uva vangle achonse nahiuve. Chule dan sukhel tia danthu dungjuiya themmo changa nahiuve. Ajeh chu mi khat in danthu beh chengse nitsoh hen, khat pen a kisumo tale, aboncha sukhel a ahin, aboncha chunga themmo changa ahitai. Jon pan hih un ti chu mi khat that hih in, tia seipa mama sei ahi. Hijeh chun nangman jon pan louvin mi that le chun danthu sukeh nahitai. Chamlenna ding danthu athu kitan ding ho thusei bangin thu seiun, chule chutima chun bolun, mi chunga hepina neilou chu thutanna a hepi lou hela thu kitan ahi. Hepina hi thutanna chunga kisong jia ahi. Kasopite ho, mi khat touvin katahsan aume tihen lang, anatoh la um hih hen, hile ipi iphatsahna ham? Hiche atahsan chun huhhing thei intin, sopi khat ahim, asopinu khat ahim, pon bei in um hen, chule anikho an neh lhasam in um hen. Nangho khat in amaho chu lungmong in chen lang, lungsan lang, vahseh tan tiuvin thilpe louvin um leu chun, aphatchomna ipi ham? Hiche banga chu tahsan jong anatoh pei a chu achanga athisa ahi. Ahin mi khat touvin nangma natahsan aumin, keima kanatoh aume tinte, anatoh bei tahsan chu neivetsah temin, chule keiman natoh a konin katahsan vetsah inge. Nangman Pathen khat seh ahi ti natahsan e, aphai. Thilha hon jong atahsan ui. Agina kihot hot ahiuve. Ahin vo mi gingcha lou, nangman anatoh bei a tahsan panna bei ahi chu nahet nom em? Ipu lui u Abraham in achapa Isaac maicham chunga alungkhenna a apeh jeng ahile, hiche natoh chu ama dinga chonphatna a kisim ahilou ham? Hichea chu tahsan chun anatoh chu ahu a, chua tahsan chun natoh a kisuchamkim ahibouve. Hichea chun Abraham in Pathen atahsan in chule ama dingin hiche chonphatna nakisim tan ahi, ti Pathen lekhabu thu chun guilhung ahi. Chule ama chu Pathen jol min hi changa ahi. Natoh vanga mi chonpha tia kisim ahi. Tahsan jeng seh vangin ahipoi. Hichu namu uve. Chule chutobang ma chu Rahab, sujohnu jong chun lamtham ho chu a-in a alhunsah a, chua lamchom danga asol manga ahile, hiche anatoh vanga chu amanu chonpha a kisim ahilou ham? Lhagao bei a tahsa athisa ahi banga chu natoh bei a tahsan chu athisa ahi. Hiche thu hi nangho atahsan ho vannoiya nasah phong diuva kaseipeh nahiuve. Keima neitahsan u chu anatoh a navetsah diu ahi. Natahsan nau chu natoh a nachon louva miten amu thei diu chu keima lunglam ahi. Hiche thu hi atahsan lou hon, hiche hi ipi ti hithei ding ham tin gel u jongle, nangho atahsan hon nahethei uvin, hiche hi chun kipah uvin. Hiche thu hi kahoupi nau hi, Hiche thu hi keima napu Abraham hin umpi jinga, Daniel umpi jinga, Hatchungnung Pathen, Calvary thing cross sangeiya ngailutna sangpen a nahin lhatdoh, hingjing Hatchungnung Pathen, hiche thutah hi keima tah in vannoi het dinga lekhabu kapeh a kisun hi keia mong ahi ti nahet theina diuva, tunia hi keima tah in kaphondoh ahi. Ajeh chu napu Abraham gamtip losah jong chu keima kahi. David galjona pipa jong chu keima kahi. Daniel umpi dinga vantil sol a jong chu keima kahi. Cross a ngailutna nalhatdoh jong chu keima kahi. Tun lhagao khanga, lhagao a nahung ve louva, o a angailutna kamchang a nahoupiu jong keima kahi. Vannoi leiset mang jongle kathu aman ding keiman kaphal pon. Tunia nangho lhagao a kahung vil a, ka pacheng tah a kahoupina ho jong aman ding keiman kaphal poi. Hiche tunia nangho koma kakiphonna ding nikho hi aumlou sangin vannoi leiset pumpi hi umda le kanop joh ahi. Ajeh chu, hiche dang dang dangte koma ana umlou, keiman nangho koma lhung dinga kalungthima, kalunggila kana koi, kadoh bol soh ahibouve. Vannoi leiset jong hi mitphet kah louva kasuhmang thei ahi. Ahin tunin chulai o a kahung vil nau hi, nanghon nangai uva natahsan uva, kathupeh a nanit, kathupeh a nachon diu hi keima lungdam ahi. Vannoi leiset jong mitphet kah louva kasuhmang thei in, nangho iti bola nagalmiteu chunga lunggim nahiuvem? Leiset chun jong mitphet kah louva kasuhmang thei ahile, nagalmiteu chunga iti bola nangho kisulunggim nahiuvem? Ajeh chu amaho khu keiman tunia nangho kavilna diu nikho guilhunna dinga kana sema kamanchah ahibouve. Praise the Lord. Amaho khu nangho lhagao a kahung vilna diu nikho ho suhbulhitna dinga manchah a kana sem ahibouve. Ahin nangho atahsan lou ho dinga vang lungkhamna lungjinna nakilodoh diu ahibouve. Atahsan lou ho lungmon mona ding le lunggimna dinga keiman kakou nau ahipon. Atahsan ho lungmong tah a naum uva keiman neivahchoi jing theina diu le lungmong tah a naum theina diuva keiman kakou nau kachen ahibouve. Nanghon hiche vannoi dia thu kapeh, vannoi a dinga thu kapeh ho jong natahsan deh pouvin, tengle o a kahung vil jong atahsan lou tampi naum nalai uve. Atahsan lou hon vannoi a dinga thu kapeh ho jong najui deh pouve. Nangho nachondan u le nakhandan uvin jong, hiche vannoi a dinga thu kapeh ho jong nangho a kon in jong neh thei ding khatcha um deh poi. Ahin tunia lhagao a kahung vilna jong hi nanghon nakai tom uvin. Hiche hi nanghon tahsa lunggel a nasuhto uva, nahet theina diuva kahung vil ahipon. Cross a ngailutna sangtah a nangho kahung huhdoh nau, hiche kipana nahet theina diuva keiman ocheng tah a kahung vil nahiuve. Hiche kei a kona lungmonna le kipana atahsan ho nachan diu hi kei kipana ahi. Tunia atahsan lou ho jong, tunia nangho atahsan ho chunga lungmonna le kipana aum banga amaho chunga aum ding jong hi keima lunglam ahi. Tunia nangho atahsan ho chunga lungmonna kipana kakoi hi vannoi leiset a koima chan muchen thei pontin. Keima nangho a um kipana kakoi hi kei a dinga jong kipana lungmonna ahi. Tunin nangho jong atahsan lou ho lunggel banga lunggel jong na um uvin, hiche mihem lunggel lungput nanei ho chu peilha uvin. Tunin nangho atahsan lou ho mitvetna, amaho deilhenna um theina dinga lunggel lungpu jong um nalai uve. Ahinla hiche vannoi mite khatcha namu pouvinte. Namu lou teng uleh kipah uve. Ajeh chu hiche vannoi miten namu hih u jongle, van miten namu nauve. Lungsung uva kipana um chu. Tunin nangho nakipanau, nathanopnau hi koiya kon ahi nahon nakihet tauve. Lhadah hih uvin. Lungneo hih uvin. Lungleng hih uvin. Ajeh chu keiman kaumpi jingin. Keiman nadalha pouving kati. Tunin nangho hiche vannoi thilsoh a konin jong lunglhadah hih uvin, lungmong mo hih uvin. Ajeh chu kagam tep gam alhun ding teng le, hitabang thilsoh ho hi um ji mong ahin, ahile nangho, hiche kagam tep gam nalhun uva, nopna la, kipa la nasah jing diu chu keima lunglam ahi. Nangho hiche gamtep chu nanei pan u ahitai. Hichun kipah uvin, thanom in, vahchoi la sa ding. Tunin keima thil dang thupi dang jong tampi jong kagohpi pouvin, khat le khat nakingailut diu chu khohsah uvin. Ajeh chu keima ngailut Pathen kahin, hiche ngailutna a chu leiset keu hilouva, tonsot a dinga hiche ngailutna chu natundoh diu ahibouve. Nangho, nakisonna diu, naphatnau, keia tailou khatcha aumpon. Ajeh chu hiche lah a chu keiman kapeh, hiche ngailutna bou hi nakison diu hi keiman kapeh, nei bou hi. Ngailutna bou a kison diu ahi. Hiche ngailutna chu nakikan khom uva, hiche ngailutna chu lam najot teng uleh, hiche vannoi leiset keu hilouva, van muna jong tohsona nanam hi katun ding ahi. Tunia ngailutna kahung vil hi, apatna jong ahipon, achaina jong ahipon, tonsotna hiche ngailutna chu kakaihui jing ding nahiuve. Tunin kipah uve. Ajeh chu hiche kipana hi kami Israel ten jong amu jou pouve. Kami Israel te chu Egypt a konin kana puidoh in, song a konin jong twi kapohsah in, twi in jong kavah in, manna in jong kavah in, vatwi in jong kavah in. Hichu aneh uva jou teng uleh amahon eisumil thei uve. Ahinla nangho vang, manna kapeh u jong nahipon, vatwi kanehsah u jong nahipoi. Hiche lhagao a kavilna hi tonsotna, tanpeh neilou dinga, navah theina diuva lhagao in a kavah nahiuve. Amahon tahsa in jong kavah uvin, tonsotna ahilou jeh in, adangchah kit in agilkel thei uvin, keima jong eisumil thei uve. Ahin nangho vang, lhagao a antwi le twi hinga kavah uva tonsotna, dangchah kit talou dinga, gilkel kit talou dinga, hiche tonsotna dinga hing jing ding le dangchah kit talou dinga kavah jing kachate nahiuve. Ahung vil til lai hin, hiche hi ding ham, chuche hi ding ham, tin lung-oktoina tamtah nana nei uvin. Ahin tun vang, hiche kavil til lai chun, nangho chan jengse toh na um uva kahung vil nahiuvin. Ahile tunin vang, vantil simsen lou, vanmi jalen te toh kahung vil thei nahitai. Vanmi te toh toukhom a nahi tauve. Na galu di jong lungkham hih uvin, keiman kahe nai. Ajeh chu keima hingjing hatchungnungna Pathen u kahi. Amite chunga kitetna koi jing hatchungnung Pathen kahi. Achate chunga kitetna hin koi jinga, tonsot tonsot a jong kam kit talou dinga, akitetna koi jing hingjing hatchungnungna Pathen u chu kahi. Tunin nangho lungkham hih uvin, lungneo hih uvin. Amen. Na gam diuvin jong lungkham hih uvin. Ajeh chu, alaiya songpi kiphut chu keima kahi tan. Hiche keima kiphutna chu, suhnu hoi hitalou ding ahi. Huipi nung jongle suling jou ponte. Tui chup jongle chup jou ponte. Ajeh chu hiche songpi chu tui sangin jong len jon. Hiche songpi chu huipi sangin jong ahat jon. Ajeh chu hiche songpi chu atonsot a kim talou ding. Ajeh chu hatchungnung hingjing Pathen keima alaiya kakiphutna songpi chu kahi. Hingjing hatchungnung Pathen keima alaiya kakiphong tai. Gal thuthang le gamdang a thil hung thilsoh in jong lungkham hih uvin lang. Hiche jong khu keiman ngailutna a katoh ahi bouve. Ahin nangho vang, kalhalim noiya, kangailutna ocheng najah uva, tonsot hinna nanei theina diuva, chidang namdang te ho toh nangho kacha nahinau hi khehenna, tengle vannoiyin nangho hi kachate nahi ti hi amu theina diuva nachung uva thil kahunsah ahi bouve. Amaho chunga vang, huipi, go, tengle twipi, mei in kalhunsah in, nangho vang, kalhalim noiya, kachate nahi jeh uvin, lungmong tah in kaumsah uve. Hiche nangho, kalhen kachate nahinau photchetna ahi. Ken kathilsem ho, huipi gopi, hiche ho ahi, kalungtoh louna thil ho sumang dinga kagot hijongle, nangho vang kachate nahi jeh uvin, hiche thil ho chu nangho chunga lhung dingin keiman kaphal poi. Keiman kagen poi. Ahin veuvin tunin nangho, kalhen kachate nahinau, nakihetchen thei tauve. Ngailutna o chena, hung pil uva kakounau. Athem them nati jing nalai uvin jong, keiman kangailutnau hi achul thei ding poi. Ngailutna o kakou jing nalai nahi lou ham? Ahile nangho atahsan ho jal in, nachung uva lhung ding phattheina kakitepna ho vang hi nadoh pong kate. Khangson, khangson, khangkit, khangkit geiya jong, nachate uvin hiche phattheina hi ahin sim teitei diu ahi. Nagalmi teu toh nakikah uva jong, kalhen kachate nahiu jong nakihet thei tauve. Tuni chana thil lhung thilsoh a kona hi nakihetchen thei nailou ham? Tunia nagalmi teu khut a kona keiman kangailutnau vetsahna kalhe khatna chu tuni chana nahetthem thei nailou ham? Ahile nikho khat le, tunia nahung vil u hi, hingjing hatchungnungna Pathen u keima kahi hi nahin hetchen diu ahin, chuti kho tengle nei thangvah chim theilou diu, nahetchen nau nikho jong hung lhung teitei ding ahi. Keiman atahsan kachate ho jal a, kangailutna kachate ho chunga naumpi diuva kavantil Daniel simsen lou kakoipeh ding ahiuve. Tunin nangho umpi dinga kavantil te ho aja a sim kakoipeh ding ahiuve. Tuni nangma ho kahung vilna a, eivahchoi uva, eihin jui uva, vantil janel simsen lou, aja a sim khop khat hi nangho ven dinga kadalhah peh diu. Ajeh chu keima nakithoina tang ponte, kahung vilnau jong tang chom ponte. Ajeh chu ngailutna nana mu katim tah a keima kadalhah lou ding ahi. Naval diu le naval miteu chunga jong lungkham tahih uvin. Nagam pumpiu chunga vaihom thunei sanga hatjo, ale thuma hatjo keiman, nangho chunga nangailu diu keiman katundoh peh nahi tauve. Ajeh chu keima, hingjing hatchungnung, nangailu jing uva, hingjing hatchungnung Pathen in, keiman kahung vil jing ding nahiuve. Hiche hettohsah chu Gabriel vantil kahin sol kit ding ahi. Keima ti tange. Amen. Hallelujah. Amen. Pathen koma kipa thu lungna chim tah in nasei utin. Taochaina hi Pastor